Sañatakiwa Pachakutix purini, Pachakutix jakanki. Kullakanaka, arumt'asiñäni, amuyunakas arst'asiñäni, wakichäwimpix kutt'anitarakiw, utjäwinakamar may kutimpi, jichhüru martes urunqaraktanwa, jilanak kullakanaka, jallallakïpanay taqinitaki sasin arumt'asiñäni, ukhamakipanxa El Alto markana, Chukiyawu manqha markan ist'apxarakta, jumanakarusa. Ukhamaraki anqax markanakarus arumt'arakiñäni, vía internet aka televisión taqinjamas ist'atarakiw, uñt'ataraki, jumanakas arumt'atapxaraktaw, jallallakïpanay sasina. Jichhürunakan ukhamaw sarant'ataskaraki, provincianakanxa yapu apthapiwinakampi, yaqhipanak ukham sapxaraktanampi, uywampi, ukhamakipanxa yaqhipanakax uywanak anaqasisa, ch'amancht'ayasa, lik'xat'ayasa, uka waljt'asisikiw sarnaqasitaraki, yaqhipanakasti, juyranaka, akax yapucht'apxaraki, ukatx uka yapucht'asinsti, uka waljt'asisarakiw yaqhipanakax sarnaqasiñ yatipxaraktanampi. Ukhamakipan, ukatwa jallallt'apxaraksma nakürunakanxa, mä juk'ita yaqhipa, canasta familiar ukanakasi jatata, jay ukhamakiw amuyasiraki, jilanak kullakanak, jichhürus aruskipt'aniwayraktanwa, hermanas, khitinakatix khaysa, sector Cordillera uksa tuqits purint'aniwayapxarakitayn, El Alto markana, nanakax Villa Dolores tuqin waljt'asipxarakta sawayapxiwampi, jupanakax qhanañcht'awayapxarakiw, nanak tuqinxa, laq'unakakiw wali mirantawayxaraki, ukatx tunqunak yapuchapxarakta, tunqunakaru q'alapiniwa akax sañäni, laq'unakax sarxatxaraki, ukat jani apaqañjamäkit kuna qullanakampisa, qullañän sas yanapxarak, ukat uksa tuqinakatxa kasükiti, ch'uqir laq'ux sarxatxi, ña kikiparakiw sawayapxarakiw. Kullakitanakax qhanañcht'awapxarakiw, nanakax yapuchapxaraktwa, zanahoria, tomates, locotos, repollos, acelgas, perejil, apio, ukatxa nabos, taqi ukanakaw yapuchataraki, nanakax ukanakampi jakasipxarak, pero umakiw jan sumpach utjawaykit jichhamara, ukatxa sequías ukanakasa aynacht'äwinakax utjaway, jall ukhamaw sasinwa qhanañcht'awayapxarak jilanak kullakanak. Ukhamakipanwa, jichhasti ñamakisa, jupanakarus jallallt'añäni, jichhaxa jiwasanakaxa sartaskakiñäni jistanampi, nayraqataru. Ukhamakipan yaqhipachanakax uka jan walt'äwinakas utjarak. Jupanakarus arumt'añäni, sector Illimani uksa tuqinwa ist'ataraki. Jupanakampis qharür aruskipt'ir sarant'añäniw sasinwa, qhanañcht'anawayarakiyätan jupanakampis ukhamata. Jallallt'añän ukhama jilanak kullakanaka, jichhüruxa, Chukiyawu manqha markansa maymaya unxtasiwinakas utjawaykaraki, jall ukanakakiw utjawayarak munat markachirinaka. Kunatapachasi, gremiales jupanakaw unxtasiwayapxi. Ganancias ilícitas ukanakawa, kamachinakawa jaysasiñ muni sasin, janiw nanakax uka kamach jaysatäñap munapkarakti sasinwa, arst'asiwayapxarakïna, ukhamakipanwa jichhasti, jupanakaxa amtapxiw mayacht'asiña, yaqha organizaciones sociales jupanakampisa, mä pliego petitorio ukaw mayit'arakispan sasinsa qhanañchawayapxakirakiw. Jilat kullak, jumaxan yatxat'awaytati ganancias ilícitas tuqita, ley 600, akax sañäni 280 istanwa. Uka tuqitx yaqhipanakax janiw sapxiw, yaqhipanaka jichhüru jiskt'awayaraktan kullakitanakar jilanakaru, uka kamachit yatxat'atätat sas, janiw nayax yatkt kunatxay arush sapxiw. Ña jilpachaniw jan yatipkiti, pero yaqhipa organizaciones jupanakax yatxat'atäpxarakiw, aksa tuqit qhanañcht'awapxiw jisa, uka kamachi tuqitxa uñjat'atax utjawayiw sasinwa, mayni jilatampis Central Obrera Regional El Alto marka tuqinsa aruskipawaytana, uka kamachix jilpacha taripayataspaw, khitinakatixa, walja qullqininak inamatak uñstxapxarak jistanwa, akax sañäni contrabandistas, jan ukasti, Akaxa, sañäni narcotraficantes sapxiwa, lavado de dinero sapxiwa qhipanakampi, jall ukanakaw qullqi chhusipxarak inamayatak, jall ukanakaruwa, uka kamachimpixa arkayataspan sasin. Ukhamakipansti, gremiales jupanakax kikiparakikiw jichhüru arst'asiwayapxi Chukiyawu manqha markana, akaxa inasa yanqhachäwinakax utjchispan a los bienes, ukhitinakas utanak alt'asipxi, jan ukax maymaya qullqinakampisa, ukanakaru yanqhachapxitaspan, ukanakax janiw askïkit sasinwa, jupanakas wali qhuruchasiwapxaraki, jichha ukhamakipan, jiwasax aruskipt'awayaraktanpi, khitinakatixa organización jistanti, hermanos parlamentarios, jupanakas qhanañcht'awapxarakirakiw, janiwa ukaxa ukhamäkit sasin parlamentarios oficialistas uksankirinakasa, sasina, aka ñamakisa legitimación de ganancias ukaxa, khitinakatixa wali qamirinak jistanti, inamayat qullqi uñstayapki, ukanakatakiwa, janiwa, kunjamatixa transporte pesado, gremialistas, jupanakax arsupki ukhamäkit, sasinwa qhanañcht'awapxaraki. Tata Iván Lima, tata ministro de Justicia, masayp'usa qhanañcht'awayarakiwa kurunakanxa, suyt'aytaniw uka kamachixa Cámara de Diputados uksa tuqina, janiwa sarantayatakaniti mä qawqhapacha, uka tuqitx uñakipataniw, sasin arsuwinakas utjawaykarakiw jilanaka kullakanak, yatkañäniw aksa tuqinakat, pero parlamentarios jupanakax sapxiw nanakax socialización ukanakampiw sarant'apxaraki, uka kamachi tuqinakatxa, khitinakarus chiqpacha, akaxa kamachimpix taripayatan sasina. Uksa tuqinakatsa amuyt'askañäniw jilanaka kullakanaka, khitinakas jawsant'anipxäta, jawsawinaks katuqt'askarakiñän, mayni jilatas kullakas purt'aniw uksa tuqiru, ukhamakipan jilata Freddy Poma, juparus suyt'arakariñäniw, jupaxa, nayax ch'usasiwayaw, jichhürux sarant'awayaw, khaysa provincia Omasuyos, aka cantón Franz Tamayo uksa tuqin mä marampi utt'asiwip amt'asiraki, 34 maranakw amt'asiraki, sasinwa qhanañcht'apxarak. Sas, jistanwa típicas del lugar, jistanti ukanaka walipin uñacht'ayapxaraki, uka amtampiw ñapin anchhitpach jarxarusipki ukat jawst'aniñ, sarakiw jilata Freddy Poma, uksa katuqt'askarakiñäni ukhamata, jupanakampi aruskipt'anirakin, jupax uksa tuqina. Ukhamakipan jichhax, kullaka Juanita, mayni kullakaruw katuqt'arakiñän, kullakitaw purt'aniraki aka pachpa wakichäwisar ukhamata, akaxa ñamakisa aruskipt'añatak jiwasampi, yaqhipanakax amtanakampis purt'anipxi, yaqhipanakax yatiyäwinakampisa, amuyunakampis ukhamata. Hermana, kamisak arumt'asiñäni, akaxa nayraqatxa jawst'äwinakti, jawst'äwinak katuqt'añän ukatwa kullakitaruw, akax katuqt'arakiñän ampi, khitis teléfono taypinkaraki, jilata Freddy, jilata Octavio, jilata Octavio, kamisak arumt'asiñäni, jumankiw arst'asinkakima. Waliki, hermana Carla, gracias, hermana, katuqt'atamat. Anchhitaw jumaxa ganancias lícitas 280, número 280, jumaxa arst'askayäta, nax mä jak'it entenderakti, uk arxatawayä sasina, akhamaya. Qullqix janiwa aka gobierno uksa tuqin utjxiti, ¿no? Entonces, kamachanis, ukat jupanakax ukhama uñakipapxi, kawkhats qullq apsuñäni. Entonces, ganancias lícitas, uka sañäniwa, janiw leyirjam ganapkiti, sino que fuera de la ley, contrabando, narcotráfico, ukharuxa, mä qawqhanixa comerciante, nax comerciantempi, janiw na trabajañ yatkti, simplemente comerciante, pero necesitax trabajañax trabajaraktay, ¿no? Pero mayor parte comerciante. Jichha na kawkhatsa mä certificado uñast'ayaxa, mä utanïta, autonïta, ukhama jach'a camionanaka utji, kawkhats nayax uñast'ayax, jupanaka mayapchinixay. A ver, jumax kunas qullqinïta, utanakanïta. Jumaxa uñast'ayax mä certificado, khitis jumarux ganaytam. Jay ukhatapiyan walitix, jiwasanakax janiw kuns puedixañänit uñast'ayaña. Jay uka kasunxa directamente apaqatäniw sipi jupax, aka gobierno tuqinakat uka ley wakichapki ukax, janiya askïkitix. Jay ukhitän waliti porque mä comerciante janiwa khitits gankit, simplemente comercio apanaqi alji alaraki ukatxa ganancia utji, entonces jay uka kasan utjapuni, ¿no? Sin caso, janiw jiwasax nayax narcotraficante, ni nayaxa khititsa apaqkarakti, ¿no? Entonces, urasax negocioxa yaqhiparux compaña, yaqhiparux janiraki. Entonces, narux compañawaytu qhanqanarunxa, jay ukataki janipi walkiti qhanarun, kamisarak kawkhatarak nax uñacht'ayax certificado. Jan uka empresan trabajaristu ukax certificataspay akax jumax akham ganasiwaytax, akh ganawaytax. Pero nayaxa, janixay kuna empresansa trabajista, jay ukapi jan walitixa, jupanakax kunats ukham hermana Carla thaqhapxixa, jupanakan modelonakapa uka kastapuniwa, ¿no? Ukatpi aka Venezuela ukan jaqinaka aywinukuwax, sarantakawax, jani yakañjamäxitix, ni ganasiñjamäxis, ni kunasa. Entonces, uka modelo cambiaspan aka gobierno. Jay uka walispapi, ancha istaskayätan, Nicaragua Radio Panamericano ukana, janiw qullqix utjchipï. Reserva Internacional, janipuni utjchi. Ukatxa, aka Banco Mundial, aka Estados Unidos uñtxapxi, entonces, mä relación wakt'ayañäni sasina, mä ministro de Planificación parlt'i. Jay uka kasunxa, ukanaks uñt'chix walikiskaspay, pero markar uñt'xi ukhamxa, janiw walkiti, porque gananciatxa maysitani mä certificado. Jan uñacht'aykañänxa directamente sin ningún juicio, en ningún, kamsañänicha, directamente jupaxa apaqatani, carcelatani, ukaxit, janiw khitis amuyukpachat, yo creo que ukawanil. Saräwinakapax, hermana, mä sañäni, jan waliwa, jan wali amuyunakarakiw, ukatxa lurasipkapunispawa, ukaw jan waliti, ukat taqisa sartasippacha. Muchas gracias, hermana Carla. Waliki, yuspajart'atataw jilata Octavio, ukhamata amuyt'anawayiri aka ganancias ilícitas tuqinakatxa ley 280 amuyt'askañäniw jutiri domingo uruwa wakichäwina, akax markanakasa nuestras provincias tuqiruwa jawillt'araktan parlamentarios jupanakaru, ukhamakipan arst'apxañanakapataki, kunats aski, kunats jan askïkarakispa, taqi ukanakat amuyt'askarakiñäniwa. Ukhamakipan jichhakucha sarant'askakiñän, jilanak kullakanak jawst'äwinakampi, saskayätan jilata Freddy Poma, jupaw purt'away khaysa provincia Omasuyos, cantón Franz Tamayo uksa tuqina. Jilata Freddy, kamisaki, aski jayp'ukipanaya, kunjamakisa Franz Tamayo markana, akax makipaskaraki aniversario ukampi, mä maram utt'asiwip jilata Freddy, jumankiwa. Waliki, ukhamatwa suyt'karakiñäni, jilata Freddy Poma, cantón Franz Tamayo tuqiruw purt'awayaraki, ukhamata ñamakis chikancht'asiñataki, jilanakampi, kullakanakampi, mä marampi utt'asiwip amt'awayapxi, maymaya autoridades nacionales, jupanakas purt'awayapxaraki, alcalde municipal chikanchasiwayi, ukatxa autoridades originarias, sindicales, walipini thuqt'äwinakapampi anchhitpachanxa uñacht'ayapxarakini, danzas típicas ukaw utjarakini, moseñadas, wakatintis, yaqhanakampinas wakicht'atachi, uksa tuqita jilata Freddy, jupampiwa aruskipt'askarakiñäni, aka línea telefónica uksa tuqit jawsant'ani, akax uñacht'ayañataki, jistanti, yatiyañataki, aksa tuqin autoridades originarias, jupanakaw aka pachpa wakichäwirus purint'anawayapxarak, jawillt'awayapxsma, purt'anipxamay mirasuma, ukhamata aksa tuqin amt'añataki, mä maram utt'asiwipa, sasin walipini pasirurnakansa purt'anawayapxarakitayna, ukatjamawa, jilata Freddy jupasa uksa tuqiru purint'awayaraki. Kunjamas kullaka Juanita, aksa tuqit jichhakuch jilata Freddy jumankiwa. Ukhamaw, chiqansa teléfono tuqiw suyt'askaraktana. Aruskipt'añataki, saräwinakasaxa provincias tuqinakan ch'amañcht'ayataki. Kunapachatix aniversario ukamt'askixa, walja zonas, comunidades jupanakaw maymaya danzas ukanak wakicht'apxaraki. Khitis atipjan jay uka kunkimp'ampi. Ukat yaqhipachanakax alcaldes municipales jupanakax waxt'anaks wakicht'apxaraki, premiaciones ukanaka, yaqhipachanakaxa wali ch'allxat'ata, markasan urupachixay sasin amt'anakas utjaraki. Khaysa akax cantón Franz Tamayo ukaxa, markachirinakapax jakatsipxiwa producción agrícola uksa tuqita. Jistanwa, jupanakax jilpacha cebollanak yapuchapxi, zanahoria, ukatxa ch'uqi, arveja, ukat jawasa, taqi ukanakaw satatarak uksa tuqini, qhipanaka verduras ukanak satantapxarak jay ukhamampi. Ukat quta iramankapchi jupanakax ukat challwanak waljt'asiñ yatipxarak, challwanakxa qananak, arumanak uchantapx, ukat 4 de la mañana, 3 de la mañana, kimsa willjta, pusi willjtapachaw jupanakax sarantapxaraki, apst'añata qhantatitampi, janiw ukaxa ñamaki ch'amakakis ukhaxa, walipini challwax utjix sipi ukat. Aka wali phaxsixa, phaxsi urjam qhanakuxa, jani challwa utjkitix sapxampi, urjamächixay jay ukham. Jall ukhamat jupanakasa yatxat'atäpxaraki uksa tuqina, ukatxa challwax walt'atäniw, ch'amakarakisa, laja ch'amakipikipiniw, sasin uksa tuqin arst'asiñanakas utjarakampi. Roger. Uksatxa ñamakisa, jan ukhamaki ukhasti, kaxa phaxsirakitaynasa, janiw challwax utjani, sasin, challwax irxatrak, jay ukhamawa, uksa tuqin saräwinaka utjaraki, khitinakatix qutat jinak iramanakan jakasipxi, jupanakaw yatipxaraki uksa tuqit. Kunjamas jilata Freddy, chhaqatakipini. Ukhamaw jupampiwa aruskipt'añäni, walik, waliki. Sasantanaka utjaraki. Ukax jilata Freddy, jumankiwa arst'asinkaki. Waliki. Waliki, kullaka Karen, anchhit urasanxa cantón Franz Tamayo, jay uksa tuqin jikxatt'asiraktan, jay ukanxa yasta 34 maranaka amt'askipan kullaka Carla, jilat kullakanaka jumanakasa arunt'ataptaw. Anchhit urasanxa yasta walipuni autoridades jupanakarusa tumt'asipkaraki jupanakaxa yasta kawkitixa qhachwiri jay ukampi purt'aniwayapxaraki, jay ukhamata jupanakax yasta uñast'ayasipkarak anchhit urasanxa kullaka Carla, mayni jilatampi aruskipt'añäni, jilata kamisaki, aski juk'akipan Radio San Gabriel arst'awañäni, kawksa tuqis purt'anipta jilata. Bueno, walikiwa, familia de la Francia, San Gabriel, ¿no? Ajá. Bueno, walikiwa, hermano Freddy Mamani. Freddy Poma. Poma. Ajá. Hermano periodista. Nanakaxa comunidad Tolosa, subcentral Cotamoyta. Bueno, aka aniversarioxa apasiwayiwa casi 34 años. Sapa marawa, kunamata aka organizacionax utji, tanto políticamente, tanto sindicalmente, utji, siemprepuniwa amtatax aka aniversario, 34 años de servicio. Ya. Hermano periodista, nanakaxa, aka cantón Franz Tamayoxa es grande, grande organización cantonal. Kunamatixa gobiernos de factos pasaba esto, comenzando de General Banzer, jay uka temporadanakata. Entonces, acá dirigentes, ejecutivos provinciales, ejecutivo miembro provincial, miembros cantonales, ukanakaxa wali perseguitado uñjasipxäna. Bueno, en este, ya que llegamos en tiempo de democracia, walikixaraki, hermano periodista. Entonces, waliki jumaxa jutaxa, nayaxa jumaru felicitawayapxsmawa, taqpacha, taqpacha equipo administrador utjapta jumanakar. Sakirakiwa, jumanakan aniversarios pasaskarak, tiempoan utjanati, nayaxa jutañ munayäta hasta oficina principal. Bueno, ukch'a arumpiwa arxat'awayaxa como hermano periodista. Jilata, cantón Franz Tamayo, kuna necesidades ukas utji anchhit urasana, aka plazasa ina sistanwa empedrado, jay ukhamaraki inas armatäkaspas jay ukhamaw jilata. Walikiwa, hermano de la prensa, ¿no? Akanxa, claro que jani uwanaka utjapxitu, nanakaxa como 11 comunidades, mä unidad trabajapta, cantón Franz Tamayo, 11 comunidades. Entonces, aka, a través de alcaldía, janiw alcanzapxitu, uraspachanxa, conflictonkan apasin maranaka. Janiw uka atención utjkitwa. Hermano de la prensa, nayaxa qhanak parlt'awaya como mayor de edad, además, trabaja central, subcentral agraria. Décadas, 2017. Pues la verdad, na parlt'awayta razón, ¿no? Janiw sinti, wali necesitasi aka plaza, machaña, además oficina, mana utjapxituti, alcaldía. Entonces, jay ukaspawa, ya actualmente dirigente de Maymar, mister ejecutivo cantonal, Chamara, ukanaka, ukanaka suma amuypachä. Jayp'uch'akum palt'awayä, hermano. Ya. Waliki, sutimas jilata? Víctor Condori. Víctor Condori, yuspart'atataw. Jay ukhamata kullaka Carla, anchhit urasanxa, yasta jupanakaxa phusant'asipkaraki, qhachwiri, jay ukampi purt'ani, waliki jilata. Hasta luego, hermanito, hasta siempre, yasta yaqha jilatampirakiw aruskipt'añäni. Kullaka Carla, anchhit urasan, a ver, jilata, aski jayp'ukipan, kamt'asmasa Radio San Gabriel tuqitaki, ñaw 34 maranaka yasta phuqt'asipkarakta, cantón Franz Tamayo tuqi. Jilata, sutimasti, arst'awañäni. Nayaxa Arsenio Mamani, comunidad Quilusa. Naxa nayraqatax munakar wali, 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 wali p'iqincht'ay munapxma, akataq maranaka, jumanak irnaqawayaptax Radio San Gabriel, jichhakiw pasaskarak jumanakan, aka urumanakasa, tan taqi taqi aka maranakan irnaqawipanaka, jumanakataki wali yuspajara, aka jiwasa aymar parlir markaru p'iqincht'istu, uksa tuqit. Nanakasti Quilusa, uksa markatwa, aka Franz Tamayo pertenecipta, aka Central Agraria Franz Tamayo. Jichhüruxa mä qamart'äwi aniversario ukhama apasipta, ukata nanakaxa kutirt'apxarakta, taqi tuqi aka phunchhäwinakasampi, kunatix jiwasan yatiyäwinakasampi, y muchas gracias. Waliki jilata, sutimasti? Arsenio Mamani. Arsenio Mamani, jumanaka tuqt'awi, por favor. Así es, akan Sergio Nason punto kasipxarakta. ¿No ve? Nayratpach, awkinakatpach, tukasip. Ukat nanakaxa akana jawillt'asipta. Phust'asipta. Ay, tuqunt'awayañäni. Tuqunt'awayañäni. Ay, waliki. Muchas felicidades, Radio San Gabriel, por tantos años de servicio a nuestro pueblo. Waliki, waliki, jilata Arsenio, jupanaka, jupaw ukhamat arunt'awarak kullaka Carla, anchhit urasan, jupanakasa phusant'apxarakiniw anchhit urasan, ya está. A ver, música, música, ukampiwa. Jay ukhamata kullaka Carla, jilat kullakanaka, yasta jupanakam ist'awayapxaraki, jichhaxa yaqha comunidad ukarakiw mantanini, aksa tuqiru, kunatï 11 comunidad jupanakaw wakist'apxaraki, maymay tuqt'äwinakampi. Akax yasta arunt'aychini, jay ukhamaniwa, kullaka Carla, jilat kullakanaka, anchhit urasanxa yaqha tuqiru sarant'awayaskarakta, aksa tuqinxa, jilatanakas uksanxa suyart'asipkaraki mantañapataki, jilat kullakanaka. Taqpacha Radio San Gabriel ist'irinaka jay ukhamatwa chikast'asiskaraktan. Jakacht'asiñäni, mayni jilatampi aksa tuqinxa, jupanakaxa siku phusant'apxarakini, jay ukhama. A ver, mayni autoridades jupanakampiwa aruskipt'arakiñäni anchhit urasana, kunatï jupanakax tantacht'asisipkiwa. A ver, mayni jilataruwa jawillt'añäni aksa tuqina. Kunatixa, jupaxa, hasta anchhit urasan, a ver, jilata, Radio San Gabrielata kast'awañäni anchhit urasanxa, yasta taqpacha jilat kullakanakawa uñtasinipkarakistu, aski jayp'ukipanay jilata, jilata Emilio. Kamst'awayasmas niya 34 maranaka phuqt'askaraki cantón Franz Tamayo. Los encuentro de 11 comunidades, nanakaxa cantón Franz Tamayo, jani nanakaxa componentapta, jilata Freddy, mas namuyaraktawa, kama nanakaxa taqi qamart'awayapta, kamaraki kullak Saidita, kullaka Igualaraki, kamaraki kullakas Bartolinas, nuestras autoridades sindicales, kamaraki akankaskarakiwa, digamos, danza autóctono, nanaka wali kusita jikxatasawayapta, hermano Freddy, walik nanaka visitawapxista, pero nanaka wali kusita jikxatasipta, Jumasa janiw ukham maya armapxarakitati, hermano Freddy, maranakan. Waliki, waliki, Emilio, autoridad kullaka Carla, anchhit urasanxa, yasta, mayni jilatatakan, kaskiwa, mayni jilata, por aquí, Modesto Copano, jilata Freddy, jallallt'atataw, ukhamata. Waliki, jallallt'atataw jilata Freddy, ukhamat yatiyankiri, kaysa provincia, akaxa sañäni Omasuyos, cantón Franz Tamayo tuqita, yatiyaniwaykiri, jilanakampis aruskipt'aniway, jay ukhamat phusart'awinakas utjawaykaraki, akax walipiniw kusist'awayapxarakin, ukat janipin jilanchjañänit saraktanampi. Jallallt'atataw jilata Freddy Poma, ukhamax jilanakaw, kullakanakaw purint'anipxarak aksa tuqina, jupanakampi chikancht'asirakiñäni. Jilanak kullakanak saskayätanwa, mayni kullakaw akankarak sasina. Ñamakisa, kullakampiw aruskipt'arakiñän, kullakax aka wakichäwir purt'anirakiwa mä amtampi, yanapt'äwi, akaxa ñamakisa, kunkimpiw purt'anirak sasinwa kullaka qhanañchawaraki. Kullaka Teodosia Vilca, jupaw purt'aniraki. Hermana Teodosia, kamisaki arumt'asiñän, walikpin purt'anawaytax, hermana. Walik. Walik, hermana. Walikpin aksa tuqit jay ukham parlt'asiñän. Jay ukham. Este, kunsa, masür waruru lunthata q'al apichuwitu, mercad sarkañkamakiw q'al pichuwitu, alasir sarta ukakamaki q'al janipini ikiñas utjit, rarafas utjit, paypach q'al tilinakampach, ikiñanakampach q'al apsusiwixatana. Janipini kunar ikiñ atti masayp igual jani kunar phasiñ atipti, uka pani wajchituraki wawaxa jiwawixiw. Mayni 8 añoni jaytawi, mayxa 6 añoni jaytawi, uka naya uywasiskti, chani kunam manteniñ utjituti, kun usurmuktatarakit, akham diabetempirakitu, aka nerviotxa nirak sayt'añ atti, aka pilduranak umkami diabetetxa, qaqsutaw riñonamax, operañataw sasarak sisxarakitu, llakinakapinit, hermanita. Kullaka Teodosia, kawkhansa uka jan walt'äwix mäkipaway. Tercera seccionanki, pura puran. Pura puran, Chukiyawu manqhana. Boliviana, Boliviana saras ukhitan tercera seccionan ukhankiw. Nayrapini utitaxa, nan chacha aparpawaytu, yaqha warmimpiw sarxa, ukat nan uka utitaxa sapitanki, ukat uka naya qamasiskta, uka kamicha q'al pichuwit. Janipini kunanikta, akham pampa q'al pichut, thantha katim, thantha kutin ichisump ukham jaqtataki. Uruti lurjawayapxatan? Uru ukham lurjawayit. Janit uñjirinakax utjki. Janipini q'alapini pichutapini, janipini utjkiti q'altis chapata, hasta esput pataykar q'al sit'arat apsut ukham. Autoridades policiales yatitat. Janipini icha uka masür ninunchir sartay, no se sabe quién ha sacado. Ni khiti apsutapas jan yatisit. Jisk'a wawanakas, kit wawanakax. Wawanakas, maynax jichhaw 6-nisk, maynax jichhaw 8-nisk, mamita. Wawanakawa. Ukat uka mayakiraki wawña jiwx, uka janiw juk'amp utjitut yanapañpataki, mamita. Ukat na ayudakar juta, maya ayud yanapt'a utjiw sarakisa, sa jut. San Gabriel uk sarm sasa sapxita, sarapinixay sasaw jut, jayst'asis. Hermana Teodosia. Tinkumpi jut, janipiniw sartañs atti, hermanita, yanapt'apxakitay, por favor, mamita. Yanapt'apxakitay, mamita, jani kunaniksa. Janiraki akham usurmuktatat, janiraki kuna trabajañs atti, 70-nit, jani atti kuna trabajañan atti, mamita, janipini kamicht'asiñan atti. Jachkamit, uka pä jisk'itas jachkami, masürux jach. Vecinot pä ikiñall mayt'asta ukampi ikit masaypa. Janipini kunap, kunas utjkit q'ala pichutapini. Isinakampacha. Isinakampach q'ala pichutachipir. Ikiñanaka, este, kartsimpi thantha, este, ichisukusina, ukampiki jaqtataska. Janipini Hermana Teodosia, jilanak kullakanak ñañcht'awayaptaw jumanakax, yaqhipachax aka jan walt'äwinakax mä katjamatwa mäkiparak. Uka yanqha jaqinaka, instante, luntha taqinakax jan kuna sentimiento ukampiw mantantapxaraki, ukhamat utanaks q'ipsusipxi, arumas arumpach, urus urpach, masürux kullakax mercado tuqiruw nayax mist'awayta, uksa tuqin ukanchkamaw q'alapin apsusiwayxatan, pachk'a wajcha wawaw utjitu sarakiwampi, 6 maran, 8 maraniw. Jichhax utax q'ala pichutapiniw, yakaxa, thanthakusanakax jaqtawayapxatayn, janiw utjkiti kuna garrafasa, kin ikiñanakasa, Catrinakas televisión q'alpin q'ipsusuwxatan sapxi, yaqhip pachanakax uka jan walt'äwinakax makipiw jilanak kullakanaka. Janiw khitiw uñjiris utjarakiti, autoridades policiales jupanakas yatiyatax utjiw, janikiw yaqhäwinakax utjiti yaqhip pachanakaxa jilanak kullakanaka. Ukatjamaw jichhax kullaka Teodosia purt'aniraki aksa pachpa wakichäwisaru, jupaxa yanapt'a mayt'añataki jilanak kullakanaka. Khitinakasa jumanakax munat markachirinaka yanapt'asiñ munapxarakta, ñaw kullakax qhanañcht'awaypa ikiñ vecinot mayt'asipta, ukampikiw nayaxa masayp'ux chharmaxa ikiwayapxarakta. Jichhax janiw inas kuna manq'añanakanipxatapäkiti, cocina, garrafas ukanakasa, khuyapt'ayasikiñäni sasinwa chikt'anipxaraksman jilanak kullakanak taqi chuymampi. Yaqhip pachanakax ukham jan walt'äwinakax makakipxi, yaqhip pachax ukham yanapt'tana kuna, kuns apawaytan ukhax juk'ampi bendicionwa katuqaraktana. Ukat jichhax kullakitax purt'anirakiw yanapt'apxitaspan sasina. Kuna yanapt'anaks munawayaraksnan, hermana Teodosia. Por favor, rarapanitpasiñatak ni ikiñanaknïkts, ni radionïkts, ni telenïkts, kunakts. Por favor, yanapt'apxakitay mamita, papito, por favor, ayúdenme, pues, por favor, akham pulmonas usurakta, ni trabajanch kunsa atirakta, akham usurmukta. Kunampikis jakasiyät kullaka jumaxa. Naya mut'ik alxasiyät. Mut'iki. Naya mut'qhatiyas ukak alxasiyät. Janiw jichha alx, kunsa alx, ni uka uthit qullqi. Ukhamaw yaqhip pachax jilanak kullakanaka. Kullakitax nayax mut'i aljt'asisakiw sarnaqawayt, ukampi jupax jikxatasiwayatapa, sapurusa, uka manq'aña, akax servicios ukanak alañatakisa, ukampiki sarnaqasin, kullakax usurnukstatat nayax janiwa k'umarakti sasinwa qhanañcht'araki. Akaniru yanaptasiñat, akakayut yanaptasiñat, wal usut, aksataki ikta, aksatani ikta. Maysa tuqitaki. Walikiw hermana, yanapt'asiñan. Yanapt'apxakitay, por favor, mamita. Ukhamaw, a ver, jilanak kullakanak, khitinakas jumanakax ukhamat yanapt'asiñ munapxasman sañan. Hermana Teodosia, jichhaxa jumanakax, jumax kunapacharus purt'anisman aka pachpa radior yanap suyt'añataki, kunapacharus. Las 10 urintirakan qunures. Las 10 de la mañana. 9 de la mañana. Chika urkam, kuna urkama suyt'awayasma. Akan las 2 de la tarde, kunakakankirisna. Ya, hermanita. Micrófono aykat'asiñan, hermano. Aksa tuqin jumaxa, ukhamax kullakax qhanañcht'awayarakiw jilanak kullakanaka, desde las 9 de la mañana, llätunk alwa pachatwa akankirista, radio punkun nayax suyt'irista sarakiw. Jilanak kullakanak taqi chuymampi chikt'anipxaraksmana. Janiwa khitis, nadie estamos libres de estas desgracias siris nayax yaqhip pacha. Ukatpï aka luntha taqinakatakix walipinina phiñasta. Ukat yaqhip pachax sarakta, ukham kasta jaqinakapï jan nayraqatar sartañ atipkita, ukat ukham t'aqhisipxi sasin. Taqi kun alt'atasa, taqi chuymamp jiwasan irnaqasiwimp, jiwasan ch'amasamp jikxatatächixay. Ukhamat yaqhip pachanakax apasipxi, janiw askïkiti. Jumanakax jilanak kullakanaka, jilpachäsipktam ikiñanakacha, manq'añanakach jilpachäsipktama. Jan ukax garrafach jilpachäsipktam, apaniwayapxam hermanos, hermanas. Ukhamata kullakitar yanapt'añan, kullakitax 10000 yuspagarampiw katuqt'awayapxatam. Uka bendicionaxa qhipürux juk'ampi jumaruxa purinxarakini, ukamtaw jiwasan utjañapa, jiwaskam yanapt'asiñani, khuyapt'ayasiñani, taqi chuymaw achikt'anipxaraksman. Khitinakas jumanakax yanapt'añ munapxarakta, jan ukaxa, kullakar jikxat'añ munapxarakta, teléfono tuqirus jawsant'apxarakismaw celulares, uksa tuqiru, akniri jakhuwinakaru. Sum qillqaqt'asiñan sañani, 73 54 96 68. May kutimp amt'ayañani, 73 54 96 68, uka jakhuwir jawsant'aniñan jilanak kullakanaka, jall ukhamata. Intelaw ampi, jall uksa tuqiru jawsant'aniñani kullakaxa, taqi yanapt'anak munapxaraktchiw. Yaqhip pachax wawanakaxa, janiw jiskiti, akaxa jichhüruxa, janiw manq'atäkati, jichhayp'uxa ukhamakiñaniw sasin. Jisk'a lalanakax, akax 6 maran, maynixa 8 marani, 8 añoniw, ukanakax manq'ir umiripxiw, ukanakar jilpachax churañapaw kullakitax, wakcha wawanakaw sasinwa qhanañcht'araki, yaqhipachax wali llakisiñjamaw ukham jan walt'äwiru purktan ukhaxa. Hermana, taqi chuymampiw jallallt'awayapxsman, qharüru purt'asinkakita uka radio punkuru, uksa tuqit llätunk alwapachan, inachaya jilanak kullakanakax purt'anipxaspan, jawsant'anipxarakiristama, yanapt'anakapaniñatak, hermana. Por favor, mä pomaditak, pulmonatan aguante, pulmonatan aguante, pulmonata, mä cremitak, por favor, mamita, papitos, ayúdenme nomás, pues, por favor, por favor, mamita. Mayt'asinipxsma anchhichita arumanti alwat las 9 akan qunuxa, wawanak layku, nay jiwsiwkaxay, wawanakasti wakchitanak, khitira uywarapitan, ni carrotkit, mamita, papito, jóvenes, por favor, ayúdenme nomás, pues. Walik, hermana. Alaxpach juma awkisat mayt'añän taqikunas askiskaniw, hermana. Jiwaspachatimxa, wali aski amtam sartañänixa, askinjamaw taqikunas jikikipatan, hermana Deodosia. Gracias, mamita. Gracias, hermana. Qharürkam ukhamaxa. Purt'anitawa. Jallallt'añän ukhamatwa jilanaka kullakanaka. Sañäni, ukhamatwa kullaka aruskipt'awaytan, yaqhipachax ukhamawa desgracias ukanaka utji, ukham yanqha luntha taqinakax kunapachas amukt'ayxañän, wali thutuñjamaxaya, presidente de Salvador uksankirjanakjamax irnaqirinakasax irnaqt'aspati saraktan, kunatixa uksa tuqin pandilleronakax thiyapat katthapitayampi, ya ch'uqinaks yapuchayapxi, yanaks lurantayapxi, jall ukhamaw. A ver, jilanaka kullakanaka, mayni jilataw akankaraki. Hermano, kamisaki arumt'asiñän, aski jayp'ukipanay. Arunt'amu marus, ukhamaraki radio ust'irinakaru jallallapanay. Jallalla, hermano, kawkiri sutimaxa? Zenobio Quispe. Jilata Zenobio, kamisaki, hermano, kunamtanakampis purt'aniwaytan, hermano. Mä amta utji, mä jutiri phaxsit qalltañäni mä curso, Administración de Gobiernos Indígenas, sintiwa arsuta, apnaqasxañäni sas, arch'ukit taqi tuqit ukat. Apnaqasiñ yattanti, yatxatañän sas ukat mä curso wakt'ayaxtu, Administración de Gobiernos Indígenas, sasin. Ukatxa, uksa tuqinxa, walja materianakawa wakt'ayataraki. Administración y gestión de gobiernos indígenas. Uka kunjampinis markanakasax apnaqatañapa. Ukxaruxa, ichax autonomías indígenas, ukaxa utjchix, autonomía regional indígena, distritos indígenas, ukanakax apnaqañatan, janjamakiw. Kunjamas, kunapinisa, uk yatxatañatak. Ukatxa, marco jurídico, kuna kamachinakampas, uka apnaqäwinakaxa, juk'ampi ch'amanchaña, sartayaña, constitución, el marco de autonomías, ley de deslinde, juk'ampi kamachinakawa utji. Ukatxa, utjarakiwa, a ver, técnicas de presupuesto, ayllu amuyumpi, modelo del ayllu. Ukatxa planificación bajo el modelo del ayllu. Territorio y sistema de autoridades indígenas. Arstanxa, a ver, apnaqaw tuqitxa, gobierno tuqitxa, territorioxa, base territorial. Ukxaruxaya apnaqäwix utjchix, ukxaruxaya autonomía indígena utji, suyu apnaqaña taqi ukanakxat. Entonces, ukanakataki wakist'ataskarak walja docentenaka utjaraki wali yatxatatanak, doctor Toribio, Liborio Uño, ukatxa Juan Cayoja, walja universidadanakatawa, ukatxa doctor Cástulo Mamani, licenciado Carlos Mamani, juk'ampi yatxatatanakawa, uksa tuqinxa ch'amanchapxaña, ch'amanchapxarakini, 20 mayo uksat qallantañan Alto markan, semipresencial. Kunürunisa? Sábadonakawa, 8 urasata chika ur jirakam, ukatxa. Sábadonak, sapa sábado, sapa sábado, ukatxa yaqhipa urunakaxa virtual. Ah, virtual. Wakist'ataskaniw, ¿no? Entonces, pä universidadanakampiw coordint'ataskarak, aka jach'a curso, phisqa phaxsiniw. Ah, phisqa phaxsi. Phisqa phaxsi, kawkhansa pasiwayanakanta. Altupatankaniw. Ichaxa uñakipt'ataskiwa Federación de la Prensa uksana, jan ukaxa juk'ampi jilpach phuqharxanixa yaqha tuqinkarakiniw. Ceja tuqinqakapxañäniw. Kunürus qallant'atan? 20 mayo tuqita, sábado, 20 urukipanwa qallt'apañ, 20 de mayo. Walikiw, kunjaskis jilanak kullakanak ukhamaxa, jilata Zenobio Quispe, jupawa purt'aniraki Administración de Gobiernos Indígenas, wali lup'iñjamaxayampi, qhanañcht'awayiwa, mayat mayata, yaqhip pachaxa, janiw jiwaskam amnaqasiñatanti, uka muyunakaw utjañapa, yaticht'äwinakaw phisqa phaxsiwa, akamtax phuqt'asiwayarakini, 20 urunak saraxkipan mayo phaxsitwa, qallant'at utjarakin. Pero janiw yatiskit kawkhanxa apachin, pero El Alto markankaniw sasin qhanañchapxarakista. Hermano, kunja askisa ukhamtaxa, akaxa taqpacha markachirinakarxa jawillt'añan ukhamax purt'anipxañanakapataki. Walikipin ukhamasti Foro Indígena uka tantachäwiwa wakist'askaraki, jaya maranakaw Foro Indígena ukaxa sarnaqawayaraki Foro sobre Economía, Política, Justicia, ukhamanakaw utjani. Refrigerio, taqikuna utjani, ukhamasti khitinakas munapxi, ¿no? Juk'amp yatxatañxa, markas irptañatakixa, jupanakatakiw. Ukhamasti kullaka Carla, mä qhipürux juk'ampi yatiyäwinakamp purt'asinkañäni. Walik. Jallallapanay, jallalla, hermano Zenobio, purt'asinkakitaw wakichäwiru, juk'amp aruskipt'añataki, ukhamata. Jallallakipan hermano, sañäni ukhamaxa, jilatampi aruskipt'awayaraktana, mayni kullakampi uchaxaru niraki, jupaxa doctora ukhamaraki, qulliri ukhamatampi, mä qawqha k'atanaka. Doctora, buenas. ¿Cómo está, hermana? Muy jallalla. Como de costumbre, hablando de temas de salud. Exacto. ¿De qué tema vamos a hablar, doctora? Hoy queremos hablar de lo que es la prevención y conocer los síntomas de la presión alta o hipertensión, que es tan común en nuestra ciudad. Adelante, doctora, desarrollaremos. Bueno, ¿por qué es importante hablar del tema de la presión alta? Exacto. Muchas personas no sabemos que tenemos presión alta. Y si no lo sabemos controlar, esta enfermedad nos puede llevar a problemas muy serios. Entonces, para las personas que nos están escuchando, nos están viendo, porque vivimos en una ciudad más alta, la mayoría de las personas arriba de los 40 años podemos sufrir de lo que es presión alta. ¿Cómo podemos saber si yo tengo presión alta? Podemos saber a partir de ciertos síntomas. ¿Cuáles son? Por ejemplo, el hecho que nos duela demasiado la cabeza. Ya. Esta parte, la parte de la frente y la nuca. Permanentemente, fundamentalmente cuando despertamos, sentimos ese dolor en medio de las cejas. Parecería que la nariz se nos tapa, ¿ya? O la nuca. Y cuando la presión está demasiado elevada, incluso al levantarnos, notamos que tenemos mareos. Exacto. ¿Ya? Otro síntoma de la presión alta, el hecho de que parece que nuestros oídos están tapados. ¿Ya? Incluso muchas personas cuando vienen a la clínica me dicen: "Hay algo en mi oído", pero no, es la presión que se nos está subiendo. El hecho de que nos hinchamos. Una vez que la presión nos sube, empieza a fallarnos el corazón. El corazón bombea más rápido la sangre. Y empieza a fallarnos los riñones. Por eso es que nos vamos hinchando. Las personas que tienen esos síntomas se van a dar cuenta, sus pies y sus manitos, sobre todo, hinchados. Ah, ya. ¿Ya? ¿Y qué pasa? Ya, yo tengo eso, ¿y qué hago? Yo vivo tranquilo. Cualquier rato, cualquier momento nos puede dar una embolia. Embolia. Ahí podemos terminar. Entonces, nadie quiere llegar a eso. Exacto. ¿Y las causas, doctora? Hay muchas causas. Una de las causas fundamentales es, sí, que vivimos en la altura. Otra de las causas es de que puede ser hereditario. Si mi mamá, mi papá, mis hermanos tienen presión alta, puede ser más probable que yo tenga presión alta. Otra de las causas es el hecho de nuestra alimentación. ¿Ya? Las personas que tenemos presión alta no podemos eliminar la sal de nuestro cuerpo. Como las personas que tienen diabetes, es el azúcar. Las personas hipertensas es la sal. Entonces, una vez que nosotros tenemos esos síntomas, urgente, hermanos, hermanas, urgente tenemos que ir al médico. Es importante, estamos arriesgando nuestra vida. Imagínense, en la calle nos da un desmayo por tan elevado que está nuestra presión, o nos da la embolia. ¿Qué hacemos en la calle? Entonces, todos los que me están escuchando, si tenemos esos síntomas, tenemos que ir al médico. Y si es muy fuerte ya el dolor de cabeza, a la farmacia más cercana y decir: "Mídame la presión". En la farmacia, en los centros de salud nos dicen: "Tu presión está alta", y a partir de eso podemos hacer un tratamiento. Muchas gracias, doctora. Jilanaka kullakanaka ist'awayaptati. Doctora, perdón, ¿su nombre? Mi nombre es Mari, soy la trabajadora social de Clínica Bienestar. Y nosotros encantados de brindar la mayor información posible para cuidarnos nuestra salud. Doctora, muchísimas gracias. Clínica Bienestar uksa tuqinwa kullakaxa irnaqt'araki, trabajo social uksa tuqin. Yaqhipachanakaxa presión alta ukaniptanwa, síntomas ukanakax p'iqi usupxarakiristam, ukatxa aka nasapata istanti, yaqhipachanakax ukaw ususiraki, taqi ukanakaw sarakiw. Jichhax jiwasanakax sart'apxañän jilanaka kullanaka uñjt'ayasiñän sasina. Doctora, muchísimas gracias. En otra oportunidad le esperamos. Gracias por recibirnos siempre y cuidarnos nuestra salud está en nuestras manos. Es importante. Doctora, muchas gracias. Jilanaka kullakanak taqi chuymampiwa jallallt'anapxaraksman ist'apxatanakamata. Nanakampisti jikisiñkama. Libros increíbles, libros en las calles, libros que nos permiten viajar muy lejos y libros que nos hacen parte de una de las ciudades más jóvenes e importantes de Bolivia. La Fundación Cultural del Banco Central de Bolivia invita a visitar la tercera Feria Cultural del Libro de la Ciudad de El Alto, un evento en el que participarán artistas, escritores, editoriales, estudiantes, investigadores, sectores sociales y culturales, así como la población en su conjunto. Te esperamos del 20 al 22 de abril, de 10 a 18 horas, en la Avenida La Paz, El Alto, ciudad de libros y encuentros. Radio San Gabriel Digital.